once we start recording, all that's really happening is that the beings, the friends that are waiting for us outside of Earth's atmosphere, get prepared to receive us. เวลาที่พอเราเริ่มบันทึกเนี่ยนะคะเพื่อนต่างดาวของเราที่อยู่ที่ในอวกาศรอพวกเราอยู่ก็เตรียมตัวรอรับพวกเราเลยนะคะ There are four beings generally that work with me right now in these journeys, work with you. They are human, they're not from Earth. They're very trim and beautiful or handsome compared to Earth people. They live much, much longer. ในการทำงานครั้งนี้นะคะก็คือสกอตทำงานกับคู่สามีภรรยา2คู่นะคะแล้วก็ทั้งคู่ทั้ง2คู่เนี่ยก็คือเป็นหมายถึงต่างดาวต่างมิติที่มาจากดาวอื่นนะคะแล้วลักษณะก็คือหุ่นงามแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็อายุยืนกว่าชาวโลก Shantiel and Tontiel will be escorting you, and I will be Ambassador Trellian, to go through the secondary implant removal. ชันทิลกับทูโนทิลจะพาพี่ไปนะคะแล้วก็มี Ambassador Trellian ด้วยนะคะในการทำงานเอา Secondary Implant ออก I want you to understand that the secondary implants and primary implants are not in the body or the brain or under the skin or anything like that. Secondary Implant แล้วก็ Primary Implant นะคะไม่ได้อยู่ในผิวหนังของเรานะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสนามพลังงาน There is nobody on Earth, alive on Earth today, that has the awareness or training or the technology to remove them on Earth that they cannot do. ไม่มีคนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกในตอนนี้นะคะที่สามารถแล้วก็ยังไม่มีเทคโนโลยีใดที่สามารถจะเอา implant ออกให้คนบนโลกได้ People on Earth have subconscious minds and are also implanted. Until they're free of that, they're not capable of doing any kind of implant removal. That's why we go outside of Earth's atmosphere, which is impacted with negative things that's still in the atmosphere since life began on this planet, and that was brought to this planet over 65 million years ago at the end of the dinosaurs, big dinosaurs. เพราะว่าคนบนโลกเองยังมีจิตใต้สำนึกแล้วก็ถูก implant ฝังไว้อยู่ที่จิตใต้สำนึกนะคะเราจึงไม่สามารถที่จะเอา implant ออกในสนามพลังงานของโลกได้เพราะเต็มไปด้วยเรื่องราวโหดร้ายป่าเถื่อนตั้งแต่65ล้านปีก่อนตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะคะเราจึงจำเป็นต้องทำกันที่นอกโลก When I begin to do the hues, which I'm going to do here because I think that it's important maybe in some of these sessions to send out the hue and set things up in different dimensions to bring the pure hue down here through you and back to your body when we return is very important. เดี๋ยวสกอตก็คือจะเริ่มมีการส่งฮิวนะคะซึ่งการส่งฮิวก็คือเป็นการเชื่อมต่อหลากหลายมิตินะคะแล้วก็เป็นการนำพลังงานฮิวส่งกลับมายังโลกและกลับมายังพี่ The hue, the first half of the word human hidden in plain sight, represents the first deep, primordial, omnipresent living energy sound behind all creation. ฮิวก็คือเป็นเสียงที่ถูกซ่อนไว้ในครึ่งแรกของคำว่า human นะคะคือเป็นเสียงต้นกำเนิดทั้งหมดเลยนะคะที่เป็นเสียงที่ซัพพอร์ตพลังงานทุกสรรพสิ่งบนโลกทุกในทั้งจักรวาลนะคะ When we go outside of Earth's atmosphere, out in the black area of space that people think is black when they see a Hubble Space Telescope image of other galaxies, and they think all these colorful stars and that they're all floating in this big black void. It's not really black at all. เวลาที่เราออกไปที่นอกโลกนะคะเราจะเห็นความดำมืดของในจักรวาลของพื้นที่อันเวิ้งว้างแล้วก็มีกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยลอยอยู่เยอะแยะมากมายนะคะแต่จริงๆแล้วตรงนั้นไม่ใช่เป็นความมืดเลย It only appears black to human eyes when they look at pictures like that on Earth because human eyes can only see a very narrow band of light. There's huge,
huge band of light and sound out there, and Earth humans' eyes can only see a small part of it. เพราะว่าสายตาของเรามีขีดจำกัดในการที่จะมองเห็นแถบสีต่างๆได้นะคะเลยทำให้เห็นเป็นความมืดแต่จริงๆแล้วแถบสีจริงๆแล้วในจักรวาลนี้มีแถบสีที่มีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ When you're out of your body as the Atma, the spherical energy being that you really are, that looks just like what is shown on the front cover of the Emerald Doorway book, you can see what it really is, and it's a white golden field of light everywhere. The little galaxies create electromagnetic fields spinning on their axis, and they float in this other energy. เวลาที่เราออกนอกร่างกายนะคะแอตมาตัวตนของเราเนี่ยก็คือจะสามารถเห็นได้ทุกอย่างในทั่วจักรวาลทุกมิติเลยนะคะเราจะเห็นกาแล็กซี่ลอยอยู่ในความเบื้องว้างนี้ได้ซึ่งแอตมาของเราสามารถมองเห็นได้จากภาพบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway. It's important to understand that an electromagnetic field like the one that surrounds the planet Earth from the North Pole and swings way out around in a big sphere around the sphere comes in the South Pole. Same kind of field of energy surrounds both your body and the Atma hovering above it right now. สนามพลังงานของเรานะคะเหมือนกับสนามพลังงานของโลกเลยที่ส่งออกรับพลังงานมาจากด้านขั้วเหนือตอนบนนะคะแล้วก็สนามพลังงานคือตีวงเป็นวงกว้างนะคะแล้วก็เข้ามาทางใต้สนามพลังงานนี้เหมือนกับแอตมาและสามพลังงานรอบๆร่างกายของที่เราขวัญ It's out in that field of energy that people on Earth call the aura. They think it's a thin band of color close to the body, which is not accurate. It's actually a huge field of energy in a big sphere that surrounds, goes in the bottom of the spine, up the spine, out the top of the head, and it's identical to the one that surrounds the spherical Atma, surrounding the outside of the last layer, the golden layer, way out in a field of energy. Implants are out there, not in the body, not in the brain. สนามพลังงานนะคะที่คนบนโลกคิดว่าเป็นออร่าที่มีเพียงแถบรังสีเขาเรียกว่าแถบแสงแถบสีเนี่ยใกล้ๆร่างกายแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานของเราเนี่ยใหญ่มากเลยนะคะที่เข้ามาตั้งแต่ที่ด้านเหนือศีรษะแล้วลงไปทางใต้ผ่านไปยังจุดสันหลังทั้งหมดนะคะขึ้นไปที่ศีรษะของเราแต่สนามพลังงานนี้นะคะคือมันใหญ่มากแต่ว่ามันอยู่นอกพลังงานสีขาวทองนอกแอตมาตัวตนของเรานะคะ They are programs containing terror and torture and death, artificially created and implanted long before you were born on Earth, that are set there subconsciously so that you're afraid to remember who you are. ตัว implant นี่ก็จะถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานนะคะแล้วก็เป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายป่าเถื่อนการถูกฆ่าตายนะคะแล้วก็มีคำขู่ว่าถ้าเกิดจะจำตัวตนอีกครั้งเนี่ยก็คือจะต้องถูกกินจนตาย Yeah, these terrorizing programs that are subconsciously implanted are not even your experiences. โปรแกรมต่างๆที่ถูกฝังอยู่ใน Secondary Implant นะคะไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของที่รับขวัญเลย Shantial and Tonaltial are about 6 feet tall. They have long hair to their shoulders. They are man and woman. They are a mated couple. They're 250 to 360 some years old, roughly. And they are humans from a world far, far away from Earth. ชอนทิลโทนทิลคู่สามีภรรยานะคะมีผมยาวประปานะคะแล้วก็ร่างกายก็คือรูปร่างสมส่วนนะคะทั้งคู่เลยแล้วพวกเขามาจากดาวที่ไกลจากดาวโลกมาก They're standing beside you right now, where you are in that room, showing you their perfect 36-year-old looking bodies that are flawless, handsome, and beautiful. And above them is hovering the Atma, also very beautiful. And you look up and realize the Atma hovering above that body you have on Earth is beautiful and is hovering up there with them near the ceiling. Spherical energy. ตอนนี้ชอนทิลกับโทนทิลอยู่ข้างๆที่รับขวัญนะคะแล้วพวกเขาเองก็มีร่างกายทางพลังงานที่สวยหล่อและร่างกายสว่างไสวแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะพวกเขาทั้งแล้วก็เป็นแอตมาที่สว่างไสวสวยงามด้วยพี่เองก็มีแอตมาลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานเหมือนกัน The energy that makes up the Atma, the individual being, and all the layers that it is around a white core is the same as the energy in the omnipresent golden white light around us
And it's the same as the energy up through the dimensions, all the way to the source or prime creator. Same identical energy. พลังงานที่สร้างแอตมาขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะก็คือว่าเราจะอยู่ในลักษณะที่เป็นกลมมีแถบสีต่างๆแล้วมีแถบสีทองอยู่ล้อมรอบนะคะเป็นพลังงานเดียวกับผู้สร้างที่มาจากข้างบนเลยนะคะ So what we really are, that is not now nor have we ever been a physical body, although people on earth run them very well, kind of well, and they don't really know how they're doing it. เราเองนะคะซึ่งคนบนโลกเนี่ยเราคิดว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแล้วคนบนโลกก็ไม่รู้วิธีการที่จะรันร่างกายนี้ได้ยังไงนะคะ It's because of subconsciously implanted fear. เพราะความกลัวที่ถูกฝังอยู่ใต้จิตสำนึกของเรานะคะทำให้เราเกิดความกลัว Fear of the present, fear of the future, fear of knowing themselves, fear of confronting and seeing and experiencing what they think is the supreme being. They're deathly afraid of it. So they pray to it, but they really don't want to face it face to face. คือเรากลัวอนาคตกลัวปัจจุบันเรากลัวอะไรไปหมดเลยนะคะเราทำให้เราเนี่ยมีการเหมือนร้องขออ้อนวอนนะคะซึ่งจริงๆแล้วการร้องขออ้อนวอนเนี่ยก็คือว่าเป็นการทำงานที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับความกลัวนะคะ Most people don't. They're just living in fear. And some courageous people like yourself have stepped forward, despite what was done to you, in order to begin to recover what you were made to forget. คนบนโลกส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในภาวะของความกลัวนะคะว่าแต่ว่าพี่ละขวัญมีความกล้าที่จะจดจำตัวเองได้ถึงแม้ว่ารู้ว่าตัวเองจะถูกกระทำอะไรมาบ้างแต่ก็ต้องการที่จะตื่นขึ้นมานะคะ Secondary implants are artificial, containing terrorizing things that aren't even your experience. And those help keep in place or are designed to keep in place a primary implant, which actually is your own experience that you went through before you were compelled to be here on earth. Secondary Implant นะคะเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยเรื่องของความโหดร้ายต่างๆความทารุณโหดร้ายความตายนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นประสบการณ์ใดๆของพี่เลยแต่เป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างมาเพื่อให้ตัว Primary Implant เนี่ยทำงานนะคะแต่ว่าตัว Primary Implant เนี่ยเราถูกฝังกันไว้ก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้อีกImagine someone you love and respect. You're grateful they're in your life, a person, place, or thing. But make sure that it's something that when you imagine it makes you smile inside. เป็นอาการถึงคนที่พี่รักและเคารพนะคะหรือสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะเมื่อพี่นึกถึงแล้วทำให้พี่ยิ้มได้ This opens a doorway, a mechanism in the pineal gland, the center of the brain, and connects a white golden thread of light to the white core of your being, hovering near the ceiling, so that you remain conscious on this journey, unlike when you put the body to sleep at night in the trance state and come back with no memory. This is different. เวลาที่เรานึกถึงสิ่งที่เรารักหรือเคารพเนี่ยนะคะเป็นกลไกการเปิดดอเวที่ต่อมภายในกลางของเราให้มีการเชื่อมต่อกับแกนกลาง energy ของเราที่ Atma นะคะในการออกเจอนี่แตกต่างจากตอนที่เราหลับเพราะว่าตอนที่เราหลับเราตื่นมาเราจะจำประสบการณ์ใดๆไม่ได้เลย When you imagine or daydream being out of your body, it's just like imagining going to the store, which you have to do first, and then your body gets in a car and follows it. The body follows where you imagine. But the imagination that seeing where the store is does not get created in your brain at all. เวลาที่เราคิดหรือจินตนาการในโลกของเรานะคะเวลาเราคิดที่เราจะไปซื้อของที่ร้านค้าเราคิดก่อนแล้วเราก็พาร่างกายของเราไปที่ร้านค้านั้นนะคะนี่คือวิธีการที่เราเรียกว่าจินตนาการและการจินตนาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นหรือสร้างขึ้นในสมอง Your ability to see daydreaming and imagine going to the beach or going to the store or anything else is generated from the white core of your being as the Atma hovering above the body, using the eyes. So you think that your eyes are seeing this, but it's really not. Your eyes don't see the store. You do.
การคิดและจินตนาการนะคะอย่างถ้าเกิดว่าพี่คิดที่จะไปชายหาดไปเที่ยวนะคะจริงๆแล้วนั่นคือคิดมาจากแกนกลางคือใจกลางของ energy ของพี่ก็คือที่แอดมาการเห็นต่างๆก็คือเกิดจากที่แอดมานะคะแต่เราเข้าใจว่าเรามองผ่านตาทางกายเนื้อเลยทำให้คิดว่าเราเห็นจากตาเนื้อ Because people on earth are not trained at all in any way, shape, or form, generally not at all, in any of this work about life beyond earth or how to see or how to get out of bodies. You don't know it when you grow up. เพราะเราคนบนโลกไม่เคยได้รับการฝึกนะคะว่าการเห็นการจินตนาการนั้นน่ะมันเกิดจากขั้นตอนมันเป็นอย่างไรนะคะเพราะไม่เคยมีการสอนเลยตั้งแต่เราเกิดมา And so it seems like it's very difficult to do, but it is effortless. It's the easiest thing there is to do. Everybody daydreams. They just don't know how to daydream being on other worlds or in higher dimensions, because if they did and had experience of it, then the hue could take them there. เหตุผลก็คือเพราะว่าคนบนโลกไม่เคยสอนให้ออกไปมีประสบการณ์กันที่นอกโลกนะคะเราเลยความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะมีประสบการณ์แบบนั้นได้นะคะแต่จริงๆแล้วการจินตนาการออกไปนอกโลกนะมันง่ายมากๆเลยเหมือนที่เราใช้ชีวิตเป็นปกติบนโลกใบนี้แต่เมื่อเราใช้จินตนาการเป็นพลังงานฮิลจะพาเราไปเองค่ะ The hue takes us where we imagine. And if all we imagine is being on Earth, and we're afraid to remember life beyond Earth, massive numbers of dimensions, trillions of beings on many worlds, memories we've forgotten, then the hue cannot take us anywhere. ฮิวจะพาไปในทุกที่ที่เราจินตนาการถึงนะคะแต่ว่าเพราะคนบนโลกมีความกลัวและจินตนาการไม่เป็นเพราะเราคิดว่าจินตนาการไม่เป็นเราเลยใช้ชีวิตกันอยู่เพียงบนโลกรู้เพียงบนโลกนี้เท่านั้นเมื่อไหร่ความจริงแล้วเรามีประสบการณ์กันนอกโลกนี้นะคะมาเป็นหลายร้อยหลายพันล้านปีแล้วเราก็มีประสบการณ์ใช้ฮิวเนี่ยในการพาเราไปได้ทุกที่แต่เราลืมไปแล้ว The hue, this omnipresent living power people pray to and call divine spirit without knowing really what it is a living single power that runs through all the dimensions of the multiverse. And it is like a master teacher, but it's not an individual like we are. ฮิวหรือว่าเป็นพลังงานของพระเจ้าที่คนบนโลกเรียกกันเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานเดียวเป็นพลังอำนาจเดียวทั้งหมดของพระผู้สร้างนะคะที่อยู่ในทุกมิติในการสร้างสรรค์ทุกอย่าง So, when you imagine being at 10,000 meters in the atmosphere, this is easy because it's just daydreaming it. You're just, gee, what does it look like to see your body through the roof from 10,000 meters in the atmosphere? And you just look down and see it. พี่จินตนาการว่าพี่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะแล้วพี่ก็จินตนาการลงมามองทะลุหลังคาบ้านของพี่นะคะจริงๆแล้วคือพี่สามารถทำได้เป็นแบบเรื่องง่ายๆเลย You can see right through the roof of where you live, and you're still hovering near the ceiling. And Chantel and Tontiel are beside you. They're also standing beside you at 10,000 meters in the upper atmosphere, all in one moment. พี่เองนะคะมองลงมาที่เพดานห้องนะคะพี่เองก็ยังลอยอยู่ตรงนั้นแล้วชอนทิวกับโทนทิวก็ยังอยู่ข้างๆพี่อยู่พร้อมสองที่พร้อมๆกันทั้งในที่10,000 เมตรกับที่หลังคาเพดานห้องนะคะ Then suddenly you find yourself in space, just looking down on planet Earth. In the distance, polar ice caps and oceans and land masses, the barren meteor crater covered moon. It's orbiting the planet, but it does not turn on its axis. It's always showing us the same face as it moves around the Earth. ที่มองเห็นโลกของเรานะคะที่เห็นขั้วน้ำแข็งทั้งขั้วเหนือขั้วใต้เห็นดินแดนเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรนะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่หันหาเข้าโลกเพียงด้านเดียวเสมอแล้วก็เห็นดวงจันทร์ก็คือหมุนรอบโลกอยู่นะคะ In the distance, you can see the sun. ในระยะไกลๆพี่เห็นดวงอาทิตย์ Out here, you're seeing Ambassador Trellian standing in the center, in space, of a circle of beings that surround him. ในจุดนี้พี่เห็น Ambassador Toralian นะคะยืนเป็นจุดศูนย์กลางซึ่งมี being ต่างๆยืนล้อมรอบอยู่นะคะ Perry is to the left, I'm to the right of you, and in between us and you is Chantiel and Tontiel from the Galactic Alliance. แพรรี่อยู่ด้านฝั่งซ้ายของพี่สกอตอยู่ด้านฝั่งขวาแล้วระหว่างพี่กับสกอตและแพรรี่เนี่ยก็คือมีชอนทิวกับโทนทิวอยู่กั้นอยู่นะคะ What they are doing
Chantal and Tonatiuh smiling, they're simply keeping your secondary implants and your primary implant turned off with the sleeping body back on Earth, which is now in the trance state we call sleep. Same way you put it in every night, except you're out in space now, conscious of having left that body behind. You're up here with us. ชอนชิลกับโทนูทิวก็คือยิ้มให้พี่นะคะสิ่งที่เขาทำอยู่ก็คือว่าเขาปิดตัว secondary implant ให้พี่ขณะนี้เองร่างกายของพี่ที่อยู่ที่โลกนะคะก็คือว่าเขากำลังปิดตัว implant ให้อยู่นะคะเขาก็อยู่ทั้งสองที่พร้อมๆกับพี่เลยนะคะตอนนี้ Master Ramu is here, closer to the planet, other side of Turelian. Master Opilum's on the far side, up towards outer space. Etta and Din, who are Drens, not human, master teachers, are hovering above his head. And way up high up in space, is a being standing there, Satnam. มาสเตอร์รามูก็อยู่ที่นี่นะคะอยู่ฝั่งโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเพลัมเนี่ยอยู่อีกฝั่งตรงข้ามกับโลกของเรานะคะแล้วเหนืออัมบาสเดอร์ทอเรียนขึ้นไปก็คือเอตตากาเดนนะคะแล้วเหนือขึ้นไปอีกก็คือซัตนาม He's come down here from a place on the other side, further up beyond the void. ซัตนามมาที่นี่นะคะก็คือมาจากดินแดนที่เหนือดินแดนแห่งความว่างขึ้นไปนะคะ He's just here to acknowledge and to look and to see what is taking place with you. This is the being who is the master teacher, administrator of the Atma plane on the other side of the void. ซัตนามมาที่นี่นะคะเพื่อมารับรู้มาดูวิธีการทำงานกับพี่เนี่ยนะคะซึ่งซัตนามเองเป็นเหมือนกับเป็นผู้ที่ดูแลดินแดนของแอตมาที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไป When you look around you in space, and you look out in space, opposite of Ambassador Turelian, you see a blue ship it's a blue light around a 30-foot in diameter disc-shaped craft with 3 semi-spheric pods on the bottom, and you can look right through the blue-gray metallic hull and see 4 couples inside the ship operating it. ที่มองไปรอบๆนะคะในจักรวาลที่มีบีอิงต่างๆยืนอยู่แล้วก็มองผ่านตรงข้ามทอร์เรียนไปพี่ก็จะเห็นยานบินลำหนึ่งนะคะก็คือประมาณ30 ฟุตมีแสงสีน้ำเงินอ่อนจางๆเนี่ยรอบๆยานอยู่นะคะคลุมยานอยู่แล้วก็จะเห็นเป็นคู่สามีภรรยา4 คู่นะคะอยู่ในยานนะคะ Chantal and Tonatiuh are pointing towards this ship, and then you see 3 couples are smiling at you. They're operating this crystalline curved semicircular control console. And in the back, sitting on a kind of a couch-like seat, are a couple, man and woman, with their heads bowed to their chests, apparently asleep. ชอนจิลกับโทนูทิวชี้ไปที่ยานลำนี้นะคะพี่จะเห็นคู่สามีภรรยา3 คู่ยืนอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นรูปเครื่องวงกลมทำจากคริสตัลนะคะแล้วก็มีปุ่มคริสตัลนะยิ้มให้พี่อยู่นะคะแล้วด้านหลังของพวกเขาเป็นเหมือนเก้าอี้นะคะนั่งอยู่แล้วมีคู่สามีภรรยานั่งเหมือนกับก้มศีรษะเล็กน้อยเหมือนกับท่าหลับนะคะ As you watch this, you begin to realize that Chantal and Tonatiuh standing beside you are the 2 beings that have bodies that are human on the ship, asleep in the back. พอพี่เห็นนะคะพี่ก็เลยได้รู้ว่าก็คือคนที่อยู่ข้างๆพี่ก็คือชอนจิลกับโทนูทิวซึ่งเขามีร่างกายทางกายภาพของเขาอยู่ในยาน They are very capable, highly trained, and master teachers as well. เพราะเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะได้รับการฝึกมาอย่างดีแล้วก็เป็นมาสเตอร์ทั้งคู่เหมือนกัน They are not from Earth. พวกเขาไม่ได้มาจากโลก They did not grow up on Earth. They don't have subconscious minds and they don't have implants. แล้วก็ไม่ได้เติบโตในโลกใบนี้นะคะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกและไม่มี implant. This is why they do the removing of secondary implants, not me. นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นคนที่เอา implant ออกให้ไม่ใช่ Scott. It's very uplifting and effortless for them. เป็นความเบิกบานแล้วก็เป็นความสุขดีมากๆนะคะสำหรับพวกเขา You look up and realize that when you look around you, you are seeing a white golden light everywhere. It's not black like you'd see with human eyes on Earth. And billions of stars in our galaxy are easily seen, clearly defined in this other light that's supporting them. ที่มองไปรอบๆนะคะได้เห็นความว่างวางของอวกาศเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นความมืดดำเลยนะคะแต่เห็นเป็นแสงสว่างเต็มไปหมดเลยที่เห็นดวงดาวกาแล็กซี่ต่างๆนี่ชัดเจนมาก When you look out towards the ship, you're hovering there.
So you have a physical body up here. Apparently, it looks like a physical body, but it's pure energy. You have eyes and arms. You look to be about 36, beautiful, flawless, trim. And this is the way you can objectively see what you as the Atma is going to go through. พี่เองนะคะก็มองไปที่ยานลำนั้นนะคะพี่เองก็มีร่างกายที่เราเรียกว่าเป็นร่างกายทางพลังงานมีตา มีแขน มีขา แล้วก็มีความรู้สึกทุกอย่างนะคะและพี่ก็จะใช้ร่างกายทางพลังงานนี้แหละค่ะที่จะเห็นการเอา implant ออกให้นะคะ When you Google what the electromagnetic field looks like surrounding the Earth, North Pole and South Pole, and comes way around, comes back in, it's always moving. That electromagnetic field is what Earth people call it. That is the hue in the form that causes a planet to be suspended in this great field of energy. เวลาที่พี่ Google Search หานะคะก็คือจะเห็นสนามพลังงานที่ส่งมาจากขั้วเหนือแล้วส่งขยายเป็นวงกว้างออกไปแล้วก็กลับมาที่ขั้วใต้เป็นสนามพลังงานใหญ่มากๆเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นสนามพลังงานของฮิวนะคะเพื่อให้เก็บให้โลกต่างๆเนี่ยหมุนตัวเองเนี่ยอยู่ในวงโคจรของตัวเอง When you look at the Atma that you are with this human appearing body made of energy, just like everyone else out here, you can see this huge electromagnetic field surrounding the spherical Atma that you are. พี่นะคะมองไปที่ Atma ตัวตนที่แท้จริงของพี่ก็จะเห็นสนามพลังงานที่ใหญ่มากๆเลยอยู่รอบๆ Atma. You can see three oval-shaped lights out in that field of energy. They're horizontal with the white core of your being, but they're not in the Atma. There's one to the left side on the equator of it, one to the right, and one down below down below the bottom of it in a triangular pattern. พี่จะเห็นนะคะว่ามันจะเห็นเป็นเหมือนกับแสงวงรีอยู่3จุดนะคะตัว implant นี่ก็คือจะถูกวางเป็น3จุดเป็นรูปสามเหลี่ยมอันทั้งหมดนี่อยู่ในสนามพลังงานนะคะด้านหนึ่งอยู่ทางฝั่งซ้ายอยู่ตรงประมาณเส้นศูนย์กลางของ Atma นะคะอีกอันอยู่ฝั่งขวาอีกอันนึงอยู่ทางด้านใต้ They're connected to each other energetically, but they're made of energy. They're holographic images, and they're very beautiful. If you were aware of them or found them by accident, you would not want to get rid of them. ทั้ง3อันนี้นะคะก็คือเป็นพลังงานเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างไว้และให้มันโปรแกรมจะมีการทำงานเชื่อมต่อกันถ้าบังเอิญพี่มาเห็นด้วยตัวพี่เองนะคะมันจะสวยมากจนพี่ไม่อยากจะเก็บมันอยากจะทำลายมัน The misuse of science long ago in our galaxy is how this was done by tyrant spacefaring races that have been stopped and sent out of our solar system. They are no longer allowed in anywhere near planet Earth. เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ผิดทางของไทแรนนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆหรือไทแรนต่างๆเนี่ยพวกเขาถูกเอาออกจากโลกนี้ไปแล้วนะคะจากโลกของเราออกไปแล้ว This means that when this was done to you, before you were born on Earth, you were made to forget all about this so that you couldn't tell on these people or report them to the Galactic Alliance. When you're on Earth with no memory and you're afraid to know yourself, you're not a threat. เพราะตัว implant เนี่ยถูกฝังเอาไว้กับตัวของสนามพลังงานของเราก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้และทำให้เราจำอะไรไม่ได้นี่คือเป็นเหตุผลว่าเพราะเราจำอะไรไม่ได้เราเลยไม่สามารถรายงานไปยังการแลกติกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง The Atma, what you are, is made of a pure energy that has no negative or positive nature. It's made of the same energy as the source. It supports all life. It's like a drop of pure conscious individuality in a mighty ocean of the same energy. Atma นะคะสร้างจากสนามเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการเลยนะคะที่อยู่ในเหมือนกับเป็นพลังงานทั้งหมดของพระผู้สร้างเราเป็นพลังงานเดียวกัน The group journeys we do later are for going way further out into the universe to explore the multidimensional nature of yourself and what you're meant to know about life out there. กรุ๊ปเจอร์นี่ที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือจะพาพวกเราเดินทางไปได้ไกลมากๆเลยนะคะไปรับรู้เรื่องของการมีชีวิตอยู่ของดวงดาวอะไรต่างๆนะคะ Secondary implants can keep the primary implant kind of affecting you in a misdirected way so that on Earth you feel fear of the present and future. ตัว secondary implant เป็นตัวที่ทำให้ตัว primary implant เนี่ยทำงานและทำให้เก็บพวกเราอยู่ในความกลัวและจำอะไรไม่ได้ Those things are shut off right now because of the service that
Shantiol and tonal teal are doing for you. อิมแพลนทั้งหมดเนี่ยนะคะตอนนี้คือถูกปิดสวิตช์ไปให้แล้วนะคะโดยชอนทิลและโทนทิล So out in space, you're able to see and know things that otherwise you may not be able to do. เพราะว่าตอนนี้คือพี่อยู่ในอวกาศแล้วนะคะพี่จึงมีความสามารถได้เห็นทุกอย่างนะคะถ้าไม่ปิดปุ่มให้เราพี่จะเห็นไม่ได้เลย Shantiol and tonal teal, these body forms they're showing you made of energy are moving towards this one secondary implant. It's to the left of this electromagnetic field that surrounds the spherical being you are, right near the equator from the white core of your being, about 2/3 of the way out. And they're going up to it, and he's putting his hand under it and lifting it out of your energy field. ชอนทิลกับโทนทิลนะคะไปที่อิมแพลนตัวแรกของพี่นะคะให้พี่ลองคิดดูก็คือเหมือนกับเป็นเส้นศูนย์สูตรของตัวแอตมานะคะแล้วไอ้ตัวนี้มันจะเป็นแสงสีขาวเป็นวงรีสีขาวที่อยู่ใน2/3ของสนามพลังงานเขาใช้มือของเขาช้อนแล้วยกออกมาจากสนามพลังงานของพี่ And tonal teal is going up and placing her hand around it. And then you begin to see an image form in this white golden oval shaped light. Looks very pleasing, but you don't want it there. โทนทิลนะคะเขาเอามือของเขาเนี่ยเหมือนกับไปประกบกับเอาไอแสงสีขาววงรีนะออกมาให้พี่ดูนะคะซึ่งมันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยซึ่งพี่ไม่อยากจะทำลายถ้าพี่เห็นมันด้วยตัวเอง When you look into it, you see a holographic image of moving animals in like Africa, giraffes and elephants walking through a big tall grass field, and there's jungle kind of trees around and a big river in the distance. It's a very pleasant scene. No tigers, nobody killing each other, and so it's very pleasant. ภาพที่พี่เห็นนะคะก็เหมือนเป็นสัตว์ป่าในแอฟริกาเห็นจีราฟเห็นช้างอยู่ในทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะแล้วเห็นแม่น้ำอยู่ไกลๆนะคะซึ่งเป็นวิวที่เห็นแล้วมันแบบสบายตามากเลยนะคะ Those elephants and giraffe-like creatures, if you'll notice, they aren't from Earth. You're seeing a scene on another world you once knew, a very beautiful world that you were made to forget. And if you found this image, you'd say, I want to keep that. I don't want to get rid of that. อย่างตัวช้างหรือว่าตัวจีราฟที่พี่เห็นในภาพเนี่ยนะคะไม่ได้ช้างหรือยีราฟบนโลกใบนี้นะคะแต่ว่าเป็นที่ที่พี่เคยรู้จักในที่ที่พี่เคยอยู่นะคะพอพี่เห็นภาพเนี่ยพี่ก็อยากจะเก็บภาพนี้เอาไว้ It contains torture and death and intimidation and voices saying we'll kill you and torture you if you try to remember anything. And so you are seeing this right now for the first time. ในภาพนี้นะคะมันก็เป็นโปรแกรมอยู่เบื้องหลังก็เป็นโปรแกรมนะคะคือความตายความทารุณแล้วก็มีบอกว่าถ้าพี่จะจำตัวเองอีกครั้งหนึ่งพี่จะต้องถูกฆ่าตายนะคะแล้วพอตอนนี้พี่ได้เห็นแล้วว่าตรงนี้มีอยู่ในสนามพลังงานของพี่ So whatever this implant was designed to do to affect your nervous system on Earth and misdirect your decision making, which it does, it is now a memory. And you're going to see tonal teal put her hand, this is an energy hand, looks like human, right inside it, and then just turn her palm up, and you're going to see these images dissolve, this oval light around it dissolve into the white golden light that surrounds us. And the electromagnetic field where this was placed is now clean and clear. ที่จะเห็นนะคะว่าไอตัว implant เนี่ยไม่ว่ายังไงไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสวยแค่ไหนนะคะแต่มันก็จะมีผลกับระบบประสาทและกล้ามเนื้อของพี่บนโลกทำให้เกิดความกลัวนะคะพี่จะเห็นโทนทิลเอามือของเขานะคะสอดเข้าไปในภาพแล้วก็คือค่อยๆกับมือของเขาแล้วดึงภาพเนี่ยออกจากสัตว์ทั้งหมดเนี่ยออกมาจากสนามพลังงานของพี่แล้วสัตว์ทั้งหลายมันก็ค่อยๆอันตรธานหายไปแล้วก็ปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบ There was a triangular energy pattern surrounding the white core of your being outside the being that connected these three. That's turned off. And they're moving now over to the secondary implant that's in the right side of your energy field, this electromagnetic field, about 2/3 of the way out from the surrounding golden layer of your Atma being, what you are. It's out further. ตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็คือไปทางด้านฝั่งขวาของแอตมาตัวตนของพี่นะคะเขาอยู่ที่ประมาณ2/3ในสนามพลังงานของพี่ไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะแต่อยู่ในสนามพลังงาน
Chantial is moving into your field as this body that he's showing you. The Atma hovering above it is pure hue, and he can move into this electromagnetic field, and he's simply pointing his finger towards this another oval light that looks really beautiful. And she's doing the same thing with her right index finger, and they're moving their fingers inside this field, and then you turn it, it's turned on, and you can see what's in it. ชอนทิลนะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปในสนามพลังงานของพี่ได้เพราะทุกอย่างก็คือเป็นพลังงานฮีลทั้งหมดนะคะแล้วโทโดชิก็เข้าไปแล้วก็ไปเอานิ้วไปหยิบเอานิ้วของเขาเนี่ยเอาออกมาจากสนามพลังงานของพี่ This is you as a woman about 30 on another planet with a beautiful blue water, glowing water flowing down a snake-like river to a blue ocean. There are 3 suns high overhead. This planet, wherever it is, circles a trinary sun system, and it's a beautiful scene, and you can see yourself with a child on your lap bouncing this girl up and down about 10 years old. ในภาพนี้ในอิมแพลนตัวนี้นะคะพี่จะเห็นว่าพี่มีอายุประมาณ30 ปีนะคะมีเป็นเหมือนกับเป็นสายน้ำสีน้ำเงินแล้วไหลผ่านแล้วตกลงไปในทะเลนะคะแล้วก็พี่อยู่ในดาวที่มีดวงอาทิตย์3 ดวงแล้วก็มีเด็กอายุ10 ขวบนั่งอยู่บนตักของพี่นะคะเหมือนพี่ขยับขาให้เขานั่งเล่นอยู่นี้นะคะ So again, it's a beautiful scene. If you found it, if you had been aware of it, you wouldn't want to get rid of it, but you don't want it there. คือมันเป็นภาพที่สวยนะคะถ้าเกิดพี่บังเอิญมาเจอภาพนี้พี่ก็อยากเก็บภาพนี้ไว้ Chantal and Tonal Teal are opening their mouths, these energy, look, these human. You're going to see a little beam of golden white light come through the top of their head from the Atma they are, from Torellian's thumbs in his hands with a golden light around it, and it's going to go into this image and disintegrate it into white golden light. พี่จะเห็นนะคะทั้งชอนชิวเทิร์นทิวแล้วก็ทอร์เรียนเขาส่งพลังงานเป็นแสงสีขาวเนี่ยนะคะไปยังภาพใน image ตรงนี้นะคะแล้วทุกอย่างก็คือค่อยอันตรธานหายไปเป็นแสงสีขาวหายไป We don't waste time trying to see the terror that's in those images because they aren't even your experiences. เราจะไม่เสียเวลาไปมองพิจารณาภาพนี้นะคะใน image นี้เพราะมันไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของพี่เลย Of course, you were tricked into believing they were your experiences subconsciously. So when they affect your nervous system on Earth, when something negative in the atmosphere happens, turns one of these on, your attention's fixated on it, and it gets its energy to run like a computer program from you. มันเป็นเหมือนไอตัวทริคโปรแกรมที่หลอกเราอะนะคะเวลาเราเข้าไปมองเนี่ยมันจะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาทของเราทำให้มีผลกับร่างกายกับชีวิตของเราบนโลกใบนี้ That implant is now gone permanently. It cannot be reversed, and they cannot be implanted in you again. อิมแพลนตัวนี้ต้องเอาออกไปแล้วนะคะอย่างถาวรและจะไม่มีอิมแพลนตัวไหนมาฝังในสนามพลังงานที่ได้อีก The omnipresent golden white light, the omnipresent hue, the master teacher that has become the master teacher for you, this omnipresent power coming from the source, prime creator, far above the void, is making certain that this cannot be done to you again. พลังงานของฮิวนะคะหรือสนามพลังงานของพระผู้สร้างเป็นสนามพลังงานที่ส่งตรงมาจากเหนือดินแดนของความว่างลงมาถึงพี่โดยเฉพาะนะคะเพื่อให้เป็นอาจารย์ของพี่และจะไม่มีสิ่งใดไม่มีอิมแพลนใดมาฝังพี่ในสนามพลังงานพี่ได้อีก There is one more down near the bottom of this huge electromagnetic field that's moving constantly up and around the sphere you are, and it's not at the bottom, it's just near the bottom, about 2/3 of the way out, and you're going to see Tonal Teal bend down and lift it out of that energy field, comes right out, and then that's smoothed over, and it's a clean field now, and then Chantiel and Tonal Teal hold this up in their palms and they show it to you. อีกอันหนึ่งนะคะก็คือทางอยู่ทางฝั่งใต้หรือด้านล่างของสนามพลังงานของพี่ก็คืออยู่ที่2/3ของสนามพลังงานซึ่งสนามพลังงานนะมันจะมีการหมุนและเคลื่อนตัวตลอดเวลานะคะโทโนทิลเหมือนกับเขาก้มลงไปแล้วก็หยิบไอตัวอิมแพลนตัวนี้ออกมานะคะแล้วโทโนทิลเขาเอามาให้พี่ดูว่ามันคืออะไร You're looking what looks like a very tall single giant redwood tree, a mile high, much bigger than anything on Earth. Huge branches coming out, and it's kind of got a glow to it. It has this red bark,
And there are these birds perched in all of its branches that have these long V-shaped split tails, rainbow-colored bodies, big blue eyes about a foot long, and two sets of bird wings, and they're moving up in the space, coming towards you, and singing beautiful songs. They have these two sets of bird wings, one flapping around above the other, and hovering in space like a hummingbird. ในภาพนี้นะคะพี่จะเห็นเป็นต้นเราเรียกว่าเป็นต้นเวทวูดต้นไม้ที่ต้นสูงมากนะคะยาวเป็นต้นสูงมากกว่าเป็นประมาณมากกว่า1 ไมล์นะคะในนั้นก็คือลำต้นเป็นสีแดงแล้วเห็นนกอยู่ในนั้นกันเต็มเลยนกนี้ก็คือมีความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วก็ตัวสีของขนเขาเนี่ยมีเป็นหลากหลายสีมากเลยนะคะดวงตาสีน้ำเงินมีปีก2 ชั้นและหางนี่ก็คือเป็นแฉกนะคะแล้วเขากำลังบินมาหาพี่แล้วก็ร้องอย่างไพเราะก็เรียกนกร้องอย่างไพเราะให้พี่ฟังThe planet you're seeing of a life you had a long time ago is not near Earth. It's out in space. ดวงดาวที่พี่เห็นตรงนี้นะคะเป็นดวงดาวที่พี่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อนนะคะไม่ได้อยู่ใกล้โลกเมื่อนานมาแล้ว It is not part of any time world system, but it's a beautiful memory for you. So this is how it's implanted behind the images to be terrorizing, to keep you afraid of remembering who you are, to keep you afraid from thinking you can go face to face with the source behind all life and speak with it, because you can. ก็ภาพนี้นะคะคือเป็นภาพสวยงามจากชีวิตในช่วงหนึ่งของพี่ที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้นะคะซึ่งมันเป็นภาพที่สวยงามแต่ว่ามันเต็มไปด้วยโปรแกรมที่ทำให้พี่กลัวกับการต้องเผชิญหน้ากับพระผู้สร้างกลัวกับการที่ต้องมาจดจำตัวเองได้นะคะ There's a part of you that has the courage to have come forward to find the hue on earth, because what I did and friends from other worlds did is make it available on YouTube and places so people could find it, could cross paths with it, could begin to remember they once knew it well. เพราะว่าพี่เองบนโลกใบนี้พี่มีความกล้าหาญที่จะต้องการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะพี่เลยได้มาเจอกันกับงานของสกอตกับบีอิงต่างๆที่เขาได้เตรียมเอาไว้แต่สกอตเองก็ได้ลงทางช่อง YouTube เพื่อให้คนได้มาเจองานแล้วก็ได้เข้ามาเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิว Everybody's secondary implants are unique and different to each individual. Secondary Implant ของแต่ละคนเนี่ยต่างกันนะคะเป็นเฉพาะของแต่ละคน Some are just like a teddy bear or a doll or being in a boat, flying in a jet, standing on a cliff. They're all different. แต่ละคนต่างกันนะคะอย่างเป็นตุ๊กตาหมีบ้างเป็นตุ๊กตาผู้หญิงบ้างนะคะหรือว่ากำลังบินอยู่ในเครื่องบินหรือว่าเป็นหน้าผานะคะ Some things are simple objects that seem very important to people. A crystal pyramid, a crystal ball, a gem, faceted gem, an emerald, anything like this. In this case, your three were of scenes. สำหรับบางคนนะคะก็เป็นรูปอัญมณีเป็นคริสตัลเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันแตกต่างกันนะคะแต่ของพี่ก็เป็น3 อันนี้ของพี่ที่เอาออกในวันนี้ You're going to see Chantal and Tontiel giggle and start to laugh because the hue, the white golden light flowing through them when they do this work is very uplifting for them. And it's a privilege for them to free you from these secondary implants. Those three are permanently gone. Permanent. They cannot be returned. ตอนนี้นะคะชอนทิวกับโทนทิวเขาหัวเราะนะคะเขาเบิกบานและมีความสุขมากเลยนะคะเพราะในขณะที่ทำงานเนี่ยก็คือพลังงานฮิวส่งตรงมาที่พวกเขานะคะเพื่อช่วยเอา secondary implant ออกให้พี่เราออกเป็นการถาวรเลย The scenes that you've been shown here that were once yours subconsciously are now conscious. They are no longer subconscious. ไอ้ภาพทั้งimplant ทั้ง3 อันเนี่ยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้พี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นเป็นจิตใต้สำนึกแต่ตอนนี้พี่รู้แล้วนะคะ These beings like Chantil and Tonaltiel and Dantam, Lamtam, the master teachers that I introduce you to here, these beings do this work of free will. It's their privilege. It's very joyful for them to do it. บีอิงต่างๆที่สกอตแนะนำให้พี่รู้จักในคืนนี้นะคะชอนจิวทูโนจิวหรือมาสเตอร์บีอิงต่างๆทุกคนทำงานด้วยฟรีวิลนะคะและทำงานด้วยความสนุกเพื่อช่วยปลดปล่อยคนบนโลก There's also a technology involved that is not even on Earth, that they understand how to utilize this to work with the hue, even when they're out of their bodies. แล้วเขายังมีต้องใช้เทคโนโลยีร่วมด้วยนะคะกับสนามพลังงานของฮิลถึงแม้ว่าตอนที่เขาออกจากไปมีประสบการณ์นอกร่างกายก็ต้องใช้พวกเทคโนโลยีตรงนี้ร่วมด้วย
They do not have subconscious negative influences misdirecting them, just the pure hue, so they do not make mistakes. เพราะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกนะคะดังนั้นเองพวกเขาจะไม่ทำงานอะไรผิดพลาดเลย You're going to find that after these three are gone, which they are, that your IQ, your intelligence level, your ability to comprehend your multidimensional nature as an Atma, and the multidimensional nature of the creation itself is going to go way up. หลังจากนี้ไปนะคะพอพี่เอาอิมพลนตัวนี้เอาออกไปแล้วอย่างถาวรนะคะพี่จะเป็นตัวตนของพี่ก็คือเป็นธรรมชาติของแอตมาของพี่นะคะพี่จะเข้าใจเรื่องมิติดิเมนชันต่างๆได้ดีมากขึ้นและ IQ พี่ก็จะสูงขึ้นอีกเยอะเลย When the secondary implants are gone, the primary implant is still there. It's located, it has a pyramidal shape, four-sided, up above the north pole of the electromagnetic field that surrounds the Atma, and one below the south pole. They are not running through the Atma itself. No negative nature can move through the Atma. They're connected on the outside energy field. ตัว primary implant ยังอยู่นะคะถึงแม้ว่าตัว secondary implant จะออกไปให้แล้วแต่ตัว primary implant มันจะอยู่ตรงขั้วเหนือด้านบนแล้วก็ทางด้านล่างเป็นรูปลักษณะเป็นพีระมิด4ด้านนะคะอันบนก็คือยอดแหลมอยู่ข้างบนด้านล่างยอดแหลมก็ทิ้งลงข้างล่างนะคะแล้วพลังงานทั้งหมดมันก็จะรันอยู่รอบๆสนามพลังงานไม่ได้เข้าไปใน Atma นะคะ For right now, they are not on. They are turned off. They are not influencing you as an Atma. They're not influencing your nervous system back on Earth. ตอนนี้นะคะไอตัว primary implant ถูกปิดให้อยู่แล้วนะคะมันก็เลยไม่มีผลกับแล้วมันก็ไม่ได้มีผลกับ Atma ของพี่แล้วก็ร่างกายของพี่ที่อยู่บนโลก Chantal and Tonital with their expertise, have made certain they remain off for this journey, so you can gain uplifting benefit. เพราะชอนทิวกับโชโนทิวก็เป็นผู้ชำนาญการด้านนี้นะคะเขาเลยปิดตัว primary implant ให้เพื่อให้พี่ได้ประโยชน์อย่างสูงสุดจากการออกเจอร์นี่ในวันนี้ Ambassador Trillian has been standing there the whole time, 18 feet tall, showing you the body form that he and the Sayrays once had over 1 billion Earth years ago. They immortalized it back then. ตอนเราเรียกนะคะเขาจะยืนอยู่ตรงกลางของพวกเรานะคะก็คือว่าเนี่ยสูงประมาณ18 ฟุตนะคะแล้วก็เขาเก็บ DNA ของเขาไว้ใน Atma นะคะ They broke down the 12-stranded DNA they had for those bodies. Our 2-stranded DNA for the bodies we have on Earth come from the Sayrays originally. เซเรก็มี DNA 12 สายนะคะแล้วเขาก็คนบนโลกมี DNA 2 สายก็คือได้มาจากของเซเรนั่นเองนะคะ He's showing you what their body once looked like. It's an energy body that looks real. You could walk up and touch it, although he would not manifest it on Earth. It would scare people to death. So he presents this to show you your potential. พาราเลียนเขาแสดงร่างกายที่ให้เห็นก็เป็นร่างกายเหมือนคนนะคะซึ่งเราสามารถจะไปสัมผัสได้เหมือนมีเนื้อหนังมังสาจริงๆนะคะแต่ร่างกายที่เห็นนี่คือเป็นร่างกายทางพลังงานและตอนนี้พาราเลียนก็จะไม่ปรากฏร่างกายบนโลกให้คนบนโลกเห็นเพราะคนบนโลกจะกลัวจนตายได้เลย The potential of this kind of transformation, as rare as it is revealed in the Sayrays Agenda book. ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าเราสามารถจะอ่านได้จากหนังสือ The Series Agenda Through Mark Sandfield and Janice Carter, who find out when these implants are gone, they were originally from another world, forced to be in bodies on Earth, and they remember they are actually Ambassador Sean Rollin Moon Terran. Mark Sandfield กับ Janice Carter นะคะตอนที่พวกเขาค้นพบว่ามีตัว implant นี่แหละนะคะเป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็พอเขาได้มีการผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆแล้วเขาก็รู้ว่าทั้งคู่ก็คือเป็น Ambassador Sean Rollin กับ Moon Terran Of course, once that happens, their natural nature as a source being from source itself surfaces, and they're motivated to co-create ways to change things to help liberate other beings from this madness. พอพวกเขาได้รู้ความจริงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะพลังงานของคิวก็คือส่งมาอยู่ล้อมรอบพวกเขานะคะทำให้เขากลายเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นะคะเพื่อมาเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเราที่ยังอยู่ในความบ้าคลั่งอยู่ Chantal and Tonal Tial, Don Tam and Lam Tam, the master teachers, there's several dozen of them surrounding us, men and women from different places, different parts of the galaxy.
They're going on a journey after we're done here up to the Hue Expansion Ray Academy. ชอนทิวเทอร์โนทิวดอนเทียมแรมเทียมและบีอิงต่างๆและมาสเตอร์ต่างๆบีอิงต่างๆนี่อยู่ประมาณหลายสิบหลายร้อยคนหลายสิบคนนะคะอยู่กันที่นี่นะคะหลังจากเจอนี่แล้วพวกเขาก็จะกลับไปทำงานที่ Hue Expansion Ray Academy. And when we're done here, that's where I will go with Ambassador Trillian and Satnam in particular, and Master Opelum and Ramu and Etendin will go on this journey across the void into Satnam's realm, into the land of the Atma, and then higher into the Hue Expansion Ray Academy. หลังจากการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะสกอตแล้วก็ทอร์เลียนะคะซัดนามโอเพลลัมเอตทาแอนเดนนะคะต่างๆเหล่านี้ก็คือจะกลับไปทำงานนะคะที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปที่ Hue Expansion Ray Academy. This is where I work. Even when my body's walking around on earth, I am there, doing things to help create new ways of doing things with others, to bring about a change, an unexpected change, for the people on this planet. ที่สกอตทำงานก็คืออยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy นะคะถึงแม้ว่าจะร่างกายอยู่บนโลกยังใช้ชีวิตโลกเป็นปกติแต่ก็คือทำงานอยู่ที่นั่นเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงมาอย่างโลกใบนี้และที่ Lower Worlds. Once we co-create and imagine new ways of fixing problems in the multidimensional creation we're all responsible for having created in the first place long ago, then it's tested by Satnam. And if it's true, necessary, and kind when it comes back from that testing, it is implemented throughout the entire creation for the first time. เวลาที่เรามีการทดลองหรือสิ่งประดิษฐ์อะไรเกิดขึ้นมาซึ่งพวกเรามีความสามารถทำได้เมื่อนานมาแล้วนะคะทีนี้พอเรามีการทดลองอะไรขึ้นได้เนี่ยจะต้องมีการเทสระบบจากซัดนามนะคะว่าสิ่งนี้ควรจะเอามาใช้กับที่ Lower World หรือไม่ The energy around us here in space looking down on Earth and the barren moon is a white golden light. It has the sound of gentle rumbling thunder, but it's soothing, it's not frightening, there's no lightning, no explosions. พลังงานที่อยู่ล้อมรอบพวกเราทุกคนที่ยืนเป็นวงกลมกันอยู่เนี่ยนะคะเป็นพลังงานของสามพลังงานของฮิวซึ่งฟังเนี่ยเป็นเสียงเหมือนกับฟ้าร้องแต่อบอุ่นไม่ได้น่ากลัวใดเลยนะคะ When you look up past Satnam hovering above Turelian up in space, there's an opening up there that goes far beyond the void and up to a huge floating circular landmass and a brilliant cobalt blue light that surrounds it. That is the Hue Expansion Ray Academy. ถ้าพี่มองเหนือซัดน้ำขึ้นไปไกลๆเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนกับว่าเป็นช่องเปิดช่องหนึ่งที่อันใหญ่ๆอยู่ด้านบนนะคะเห็นเป็นเหมือนเป็นแสงสีน้ำเงินสว่างๆนะคะตรงนั้นแหละค่ะที่เราเรียกว่า Hue Expansion Ray Academy. It is new in creation above the void where there is no negative nature, no space and time, no atoms, no molecules, no planets, moons, and suns. Everything that's there is maintained there by individual beings. Hue Expansion Ray Academy นะคะเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะคะเป็นพลังงานที่ไม่ได้สร้างจากนิวเคลียร์อะตอมไม่เป็นพลังงานของดวงดาวพระอาทิตย์อะไรไม่ดวงดาวพระจันทร์อะไรไม่มีอยู่ที่นั่นเลยนะคะเป็นพลังงานที่เป็นบริสุทธิ์ And we'll go there on a group journey. เราจะไปที่นั่นในกรุ๊ปเจอร์นี่กัน This one is a secondary implant removal journey which takes place only out in space, outside of the negatively impacted atmosphere of the planet. ครั้งนี้เป็นการเอาsecondary implant ออกนะคะซึ่งเราจะทำกันที่นอกบรรยากาศที่นอกโลกนะคะเพื่อให้ไม่มีผลกระทบจากในสนามบรรยากาศของโลก And now you see another couple from that spaceship standing to each side of Shantiel and Tonatiel. That's Dantiam and Lamtiam, and they will be assisting your husband in the next journey. ที่เห็นอีกคู่หนึ่งนะคะเดินไปที่ชอนจีกับโทนูทิวก็คือดอนเทียงกับแรมเทียมนะคะเดี๋ยวทั้งดอนเทียงกับแรมเทียมจะเป็นคนที่มาช่วยสามีของพี่นะคะเอาอิมแพลนต์ออกให้ You suddenly realize you are hovering near the ceiling, looking at your body. Shantiel and Tonalty are still beside you. The spherical beings, they really are hovering above these energy forms they're showing you, same as you. There's an electromagnetic field around your body. วันนี้นะคะพี่กลับมาลอยที่เหนือเพดานห้องของพี่นะคะชอนจิวกับโทนูทิวก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วพี่เองก็สนามพลังงานที่อยู่ก็ยังมีสนามพลังงานรอบๆร่างกายเหมือนกับที่รอบๆAtmaนะ It's not a thin aura around the body, it's a big field just like the one around the Atma where you are hovering near the ceiling. สนามพลังงานรอบร่างกายของพี่ไม่ได้มีขนาดสั้นเหมือนกับออร่าเหมือนที่คนเข้าใจนะคะขนาดใหญ่เหมือนกับสนามพลังงานรอบๆAtmaที่ลอยอยู่ที่เพดานห้อง
The energy field that had 3 secondary implants in a triangular pattern, both in the field around your body and around the Atma, are gone. The energy's clear. ตอนนี้ในจุดที่มี implant 3 อันติดอยู่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะทั้งหมดเอาออกไปแล้วนะคะทั้งรอบๆ Atma ทั้งรอบๆร่างกายของพี่ When you look, and even walking around a day, going to the store, wherever you are, you look out into space, up into the atmosphere, and you're going to be able to know things about this multidimensional universe you live in. It seems so familiar to you, you'd swear you always knew it. เวลาที่พี่กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติของพี่นะคะแอดมาตัวตนของพี่ก็คือสามารถจะมองเห็นทุกอย่างในจักรวาลได้เป็นตามความจริงเลยนะคะพี่บอกว่าสาบานได้เลยว่าฉันเคยรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาแล้ว This is how your IQ and intelligence goes way up. นี่คือเป็นการที่ทำIQ ของพี่เนี่ยก็คือพุ่งสูงขึ้นไปนะคะ There's a golden white light, like a big sphere, like a cylindrical light coming down through you. And it's going through the Atma you are, down through your body, through the electromagnetic field, and it continues out into space, all the way back to the white core of the shaft of golden white light that runs up and down the center of the Milky Way galaxy. มีพลังงานแสงสีขาวทองนะคะส่งตรงผ่านแอตมาของพี่แล้วก็ผ่านมายังร่างกายสนามพลังงานของพี่แล้วก็ส่งออกกระจายออกไปนะคะไปยังแกนกลางของกาแล็กซี่ของเราคือเป็นพลังงานที่ส่งขึ้นและลงตลอดเวลา And then it goes all the way back up through the dimensions, physical planes, 144 parallel dimensions, astral, 144, causal, mental, etheric, the void, which many esoteric groups, well, a few on Earth, think is the realm of the Supreme Being. It's not. เป็นพลังงานที่ส่งผ่านphysical plane ที่มี144คู่ขนานนะคะ astral causal mental etheric plane แล้วก็ดินแดนของความว่างที่คนบนโลกบางคนบางกลุ่มเข้าใจว่าตรงนี้เป็นที่ที่พระผู้สร้างอยู่ That is a barrier of pure hue, like a pale blue light that doesn't appear to have anything in it, so people mistakenly think it's empty, but it's not. void นะคะหรือแดนของความว่างเพราะว่าเป็นความว่างที่ไปด้วยแสงสีฟ้านะคะและไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นทำให้คนที่ไปที่นั่นเข้าใจว่าเป็นดินแดนของความว่างไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเลย There are beings in the void that people who go this far and above into Satnam's realm and higher never see because they're not aware they're there. มีพีอิงอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าหลายๆคนที่มีประสบการณ์ข้ามโบยแล้วก็ไปยังดินแดนซัดนามเนี่ยก็คือผ่านไปไม่ได้เห็นพวกเขาเลยนะคะ So when you go about your day today, I recommend that you think about going on this journey a second time 2 days from now with a cup of tea, no phones on. Go on it again because you're going to find that when you do, you're going to remember a lot more than you do now, and you're going to know it. You're just going to feel natural with your understanding of it. วันนี้นะคะพี่ก็ใช้ชีวิตเป็นปกติของพี่เลยหลังจากจบเจอร์นี่นี้แล้วอีก2 วันแนะนำว่าพี่กลับมาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะให้อยู่ในบรรยากาศสงบนะคะพักผ่อนนะคะและพี่จะพบว่าความเข้าใจของ IQ ของพี่นั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้น When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ And that's a secondary implant removal journey. นี่คือเป็นเจอร์นี่เอา implant ออกนะคะ Not in your body, not in your brain, not under the skin, not an electronic chip. Much more diabolical and deeper than that. ไม่ได้ในร่างกายในสมองนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นชิปที่เหมือนคนบนโลกเข้าใจกันแต่มันโหดร้ายประเถื่อนกว่านั้นเยอะเลย That's why friends from out of town or beings that are trustworthy and very advanced from other worlds, not from Earth, do this work. นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องให้เพื่อนต่างดาวที่เราเชื่อใจได้นะคะไม่ได้เกิดบนโลกมาเอาออกให้ They cannot be influenced or controlled or manipulated from anybody on Earth. They do this of free will and they're assigned to this work by the Galactic Alliance and by certain master teachers as well, like Satnam. และพวกเขาเนี่ยทำงานนะคะโดยรับมอบหมายจากกาแล็กติกหรือมาสเตอร์บีอิงที่อยู่ในกาแล็กติกนะคะรวมถึงซัดนามด้วยโดยที่คนบนโลกไปควบคุมสั่งการพวกเขาไม่ได้เลย So I will bring this journey to a recording close.